Bizimkiler dönüyor. Flatios da yaralı. Flatios yaralanmış. Kapıları açın. Kapılar. Nikola'nın askerleri geçitleri tuttuğunda bir kükremeniz yetecektir. Kardeşiniz o kapıyı kırar, sizi yine kurtarır. Yaşıyor. Hala yaşıyor. Askerlerden Yasin! Hepsi dursun! Eğer bu meşaleyi fıçıya sokarsan kaleyle birlikte hepimiz havaya uçarız. Durun! Dur! Durun! Nikola! Nikola! Olsun. Emmimle ağabeyimi serbest bırakasın. Serbest bırakasın. Bu zalim ya Türkiye boyun eğecek ya da Türkiye boyun eğecek. Abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.